הלכות תשובה, פרק ח', הלכה א', זאגט די הייליגע רמב"ם הטובה הצפונה לצדיקים היא חיי העולם הבא. די גוטס, די שכר טוב וואס דער אייבערשטער טוט באהאלטן און טוט אוועקלייגן פאר די צדיקים, דאס ווערט אנגערופן חיי העולם הבא. והם החיים שאין עמהן מוות, דאס איז לעבן וואס איז נישט דא שפעטער קיין מציאות פון מוות, והטובה שאין עמה רע, ס'איז טאקע אויסדריקליך נאר גוטס, נאר טוב. הוא שכתוב בתורה למען ייטב לך והארכת ימים. מפי השמועה למדו זאגן אונז די חז"ל למען ייטב לך מיינט מען לעולם שכולו טוב, והארכת ימים לעולם שכולו ארוך, וזהו העולם הבא, דאס רופט מען עולם הבא. שכר הצדיקים הוא שיזכו לנועם זה. זיי וועלן זוכה זיין צו די נועם, צו די זיסקייט, ויהיו בטובה זו, זיי וועלן זיך געפינען אין די מציאות. ופירעון הרשעים הוא, וואס איז די עונש פאר די רשע? שלא יזכו לחיים אלו אלא יכרתו וימותו, זיי ווערן פארשניטן, זיי וועלן קיינמאל נישט אנקומען צו דער גוטע פלאץ וואס הייסט עולם הבא. וכל מי שאינו זוכה לחיים אלו, הוא המת, ער הייסט א מת, שאינו חי לעולם, אלא נכרת ברשעו ער ווערט פארשניטן צוליב זיינע עבירות ואבד כבהמה, וזהו הכרת הכתוב בתורה, שנאמר הכרת תכרת הנפש ההיא עוונה בה. וואס איז די דאפלט לשון פון הכרת תכרת? מפי השמועה למדו הכרת בעולם הזה, דאס מיינט ער וועט פריצייטיג שטארבן, תכרת לעולם הבא, כלומר שאותה הנפש שפירשה מן הגוף בעולם הזה אינה זוכה לחיי העולם הבא, אלא גם מן העולם הבא נכרתה. די גוף איז געשטארבן, אבער געווענטליך די נשמה, די נפש ווערט באלוינט. ניין, די נפש וועט אויך נישט ווערן באלוינט. עס איז א דאפלטע כרת וואס ס'קומט אויף די רשע. יעצט די רמב"ם מאכט עס עפעס כאילו אז ס'איז דא א גן עדן, חיי העולם הבא, און דער וואס איז א רשע איז נישט זוכה צו די גן עדן. און וואס איז מיט גיהנום? שטייט נישט קיין ווארט וועגן גיהנום. און דאס איז א פלא וואס די מפרשים מוטשען זיך אויפן הייליגן רמב"ם, און די כסף משנה זאגט אזוי, ממה שכתב רבינו כאן וגם ממה שכתב להלן, הנקמה שאין נקמה גדולה ממנה, נראה שאין שום עונש וצער אחר לרשע אלא הכרת הזה בלבד. ס'איז דא גוטס פאר די צדיק, די רשע באקומט עס נישט. אבער נישט אז מ'גייט אים אויספראקן, און נישט אז ס'איז דא עפעס א גיהנום, ס'ווערט נישט דערמאנט. ס'קען דאך אבער נישט זיין, ודבר זה אינו לא כפי דברי תורה ולא כפי דברי חז"ל, שהרי לדברים אלו אין עונש האדם אלא כרת, די איינציגסטע עונש איז כרת, ואין התורה מחייבת כרת לכל אדם, ונמצאת פוטר בטענה זו את כל החוטאים מן העונש, הייסט אלע זינדיגע מענטשן האבן נישט קיין עונש, אפילו די כרת איז אויך נישט פאר יעדן איינעם, נאר דארט וואו ס'שטייט כרת. אבער בכלל כרת איז א שב ואל תעשה, ער גייט נישט אנקומען צו עולם הבא, אבער ווי איז די עונש וואס ס'קומט אים? ועוד, לדעת זו, לויט די שיטה עשית את העובר על כרת אחד ואפיקורס הכופר בעיקר, איינער וואס האט איינמאל עובר געווען אויף כרת, און איינער וואס אפיקורס וואס א גאנץ לעבן איז געווען א כופר א משומד ושופך דמים, לויט דיר שווים בדיניהם. ביידע זענען גלייך, פארוואס? אויב מען וואלט מעניש געווען געבט מען אים מער עונש און ער ווייניגער, אבער זאגסט דאך אז מען איז נישט מעניש, און נאר אז מען גייט נישט אנקומען לעולם הבא איז ביידע זענען גלייך, וזה דבר הפך הדת והפך התורה. אזוי שרייבט דא די כסף משנה, וכתב רמב"ן ז"ל. ברענגט ער דא די רמב"ן וואס די הגהות מיימוניות איז אויך מעתיק שחס ושלום לא עלה דבר זה על דעת רבינו ז"ל, אלא דבריו ז"ל על סוף האבדון נאכדעם וואס דער רשע איז אנגעקומען, די אלע עונשים וואס מען גייט אים געבן אין גיהנום, וואס וועט זיין צום סוף וכליון החריץ שאין אחריו עונש ונקמה שהוא הכרת שהוא ביטול הנפש. אויף דעם זאגט דער רמב"ם, אויסער דעם מלבד מה שנתייסרה תחילה בעונש גיהנום זאגט ער ביסורין גדולים, והוא עונש גדול ואבדון חמור, וואס די נפש האט פארפאסט די גאנצע גן עדן און נאך באקומען אסאך יסורים, אויסער דעם וועט עס פארלוירן גיין, עס וועט נישט האבן בכלל קיין עתיד, קיין תקווה, קיין חיי עולם הבא, אבער דאס איז א זייטיגע זאך, דער רמב"ם האט זיך פארלאזט אויף אנדערע מקומות ווי ער האט עס שוין געשריבן, אזוי טאקע די הגהות מיימוניות איז מאריך אין דעם ווען ער איז מעתיק פון רמב"ן, און דא דא א ספר הגהות וואס איז טאקע אויף די פרק די צוויי פרקים וואס עס שטייט סיי די נקודה פון גיהנום, און נאך א אינטערעסאנטע שמועס האט ער בנוגע וואס די גיהנום איז, ער ברענגט דא אזוי די ספר הגהות ואם תאמר. שהעונש מגיע לגוף האדם אחר מיתתו יקשה, א מענטש איז דאך טויט, וויאזוי קען ער שפירן עונשים? די גוף קען שוין נישט שפירן קיין ווייטאג, והלא גופו של אדם הוא אבן דומם ואיך יהיה גוף זה הרשע בגיהנום וגוף הצדיק בגן עדן, הלא הם קבורים לפניך בקבר אחד דו זעסט זיך אין קבר איז ער, או גנוזים בביתך בבית הארון, זעסט דער מת ליגט דא דארט אין די שאפע, ואם תשרפנו לסיד אפילו זאלסט אים אינגאנצן צופיצלען און פארברענען לא ירגיש, אלא ודאי אין עונש אלא לנפש, די עונש איז פאר די נפש. איי, איז דאך שווער א קשיא, אויב איז מעניש די נפש, איז דאך עס נישט קיין אש, איז דאך עס נישט קיין פייער, פייער טוט פארברענען די גוף, און וואס איז עס יא? דא דא א אינטערעסאנטע שמועס, א לאנגע שטיקל אין ספר הגהות, וואס ער איז מעתיק, דאס איז אלעס פונעם רמבן אין שער הגמול. דער רמבן אין שער הגמול איז מאריך אין דעם, דער רמבן האלט אז די גיהנום איז א עונש גשמי, ס'איז א אש גשמי, איי וויאזוי קען עס די נשמה, די נפש, שפירן, ווייל אפילו א מענטש לאחר מותו האט אויך א גוף. ס'איז א חידוש פון רמבן אז עפעס גאר א דקות'דיגע נפש איז דא, און די פייער איז גאר א דקות'דיגע פייער, און ממילא די פייער מאכט אז די נפש זאל עס קענען שפירן. און מ'זעט, ס'איז דא א שמועס אין די קדמונים, די אברבנאל האט געשריבן א ספר ישועות משיחו, ער רעדט אויך וועגן דעם בנוגע צו גיהנום איז א אש גשמי אדער אש רוחני, זאגט עס קען נישט זיין אז גיהנום איז גשמיות'דיגע פייער ווייל מ'רעדט דאך נישט צו א גשמיות'דיגע גוף, מ'וויל דאך מעניש זיין די נפש. נאר וואס דען, ביי אונז פשוט'ע מענטשן איז פארשטיי מיר נישט עפעס אנדערש. ס'איז נאר לסבר את האוזן האט מען געדארפט זאגן פייער. פארוואס הייסט עס גיהנום? די גמרא זאגט דאך אז ס'איז געווען א פלאץ גיא בן הינום. א גיא מיינט א טאל, א טיפע פלאץ אין ירושלים וואו ס'איז צווישן צוויי טייטל ביימער קומט ארויס א רויעך, עשן עולה מביניהם. יעדער האט געציטערט פון יענע פלאץ, מ'האט געוואוסט דארט פלאקערט עפעס א פייער, דאס איז א פחד, איך ווייס. האט מען גענוצט די פלאץ פאר א משל, באמת איז נישט דא אזא ווארט גיהנום, מ'האט גענוצט גיא בן הינום, זעסט יענע פלאץ? יא, דו האסט מורא פון יענע פלאץ. האבן מורא פון די עונש וואס די נפש וועט באקומען, אבער דאס איז א העכערע עונש. אבער למעשה זעט מען דאך אז די רמבן דא איז מברר. ווי די ספר הגהות און די הגהות מיימוניות זענען דא מאריך, און ס'איז דא א ספר מצרף לחכמה פון דעם ר' שלמה יוסף רופא, באקאנט אלס די ישר פון קאנאדיע, וואס ער איז אויך פארנומען מיט דעם אז די נשמה האט עפעס א גוף, ער רופט עס אן א גוף אווירי, א לופטיגע גוף, נישט אזא גשמיות'דיגע גוף, אבער עפעס א גוף, ער רופט עס אן אויך די עגלת הנשמה, די וועגעלע פון די נשמה, די נשמה דארף זיך קענען באוועגן מיט איינעם, אזוי ווי עפעס פארט אויף א וואגן. איז די נשמה איז א הייליגע זאך, ס'איז למעלה מתפיסת הגוף, אבער דאך האט עס עפעס א גשמ'דיגע זאך וואס טוט עס ארומפירן, און יענץ קען שפירן די עונש, און רבינו בחיי אין פרשת ויחי זאגט אויך מעין זה אזעלכע ווערטער, ס'איז דא עפעס גשמיות אפילו נאכן שטארבן אויכעט. על כל פנים, דאס איז די מציאות פון די שכר טוב לצדיקים און די עונש פאר די רשעים. הלכה ב' זאגט די הייליגע רמב"ם בעולם הבא, אין בו גוף וגבורות, ס'איז נישטא דארט קיין גוף, אלא נפשות הצדיקים בלבד בלא גוף כמלאכי השרת, נאר נפשות, הואיל ואין בו גבורות אין בו לא אכילה ולא שתיה ולא דבר מכל הדברים שגופות בני אדם צריכין להם בעולם הזה, די אלע. גופניות'דיגע באדערפענישן עקזיסטירן דארט נישט, ווייל ס'איז נישטא קיין גופים, בלויז נשמות. ולא יארע בו דבר מן הדברים, ס'געשענט נישט איינע פון די געשעענישן שמארעין לגופות בעולם הזה, כגון ישיבה ועמידה, ושינה ומיתה, ועצב ושחוק וכיוצא בהן. ס'גייט נישט אן די אלע זאכן. כך אמרו חכמים הראשונים העולם הבא אין בו לא אכילה ולא שתיה ולא תשמיש אלא צדיקים יושבים ועטרותיהם בראשיהם ונהנים מזיו השכינה. הרי נתברר לך שאין שם גוף, לפי שאין שם אכילה ושתיה. איי וועסטו פרעגן, האסט דאך פריער געזאגט אז מ'קען נישט דארט זיצן אדער שטיין, לעבן אדער שטארבן, און דא שטייט צדיקים יושבים. ועטרותיהם בראשיהם ס'איז דא קעפ, זעט מען דאך יא גופניות'דיגע זאכן, זאגט ער וזה שאמרו צדיקים יושבין על דרך החידה, דאס מיינט א משל, כלומר נפשות הצדיקים מצויין שם בלא עמל ולא יגע, אן דעם וואס זיי מוטשען זיך. יושבין, מ'זאגט איינער ער זיצט, ער איז רואיג, דאס איז א משל אז די נשמה האט רואיגקייט, וכן זה שאמרו עטרותיהם בראשיהם מיינט עס נישט גשמיות'דיגע קעפ, כלומר, און ס'מיינט אוודאי נישט א קרוין וואס איז א גשמיות'דיגע, כלומר דעה שידעו, זיי וועלן וויסן און פארשטיין שבגללה זכו לחיי העולם הבא מצויה עמהם, דאס איז א דעה וואס איז דא מיט זיי, והיא העטרה שלהם, דאס איז זייער קרוין כענין שאמר שלמה בעטרה שעטרה לו אמו, והרי אומר ושמחת עולם על ראשם, ואין השמחה גוף כדי שתניח על הראש, וואס מיינט די שמחה איז אויף זיין קאפ? ס'איז עפעס א זאך וואס מ'קען ארויפלייגן אויפן קאפ. נאר וואס דען? זאגט ער, ס'מיינט א משל, כך עטרה שאמרו חכמים כאן היא הדעה. די זעלבע זאך, די קרוין מיינט אויך א משל, ס'מיינט מען די שכל. ומה הוא זה שאמרו ונהנו מזיו השכינה, שיודעין ומשיגין מאמיתת הקדוש ברוך הוא זיי הייבן אן פארשטיין און באמת ארויסצוהאבן די אמת'דיגקייט פונעם אייבערשטן, מה שאינן יודעין, וואס זיי האבן נישט געקענט משיג זיין ווען, והם בגוף האפל השפל, ווען זיי געפינען זיך, ווען זיי זענען געווען אין זייער טונקעלע און שפלות'דיגע גוף, דאס איז א געוואלדיגע הנאה, א קורת רוח וואס די נשמה האט, אז ענדליך קען זי משיג זיין די גדלות הבורא. און דאס וואס דער רמב"ם זאגט העולם הבא אין בו גוף וגביר, דער ראב"ד האט א קשיא, און די קשיא נעמט זיך פון דעם ווייל דער ראב"ד האט פארשטאנען אז עולם הבא, לויטן רמב"ם מיינט מען תחיית המתים. ווען ס'וועט זיין עולם התיקון תחיית המתים, דאס איז עולם הבא. ווייל באמת בלשון חז"ל וואס ס'שטייט עולם הבא, אמאל באציט מען זיך צו די עולם הבא וואס איז שוין יעצט דא, די עולם הנשמות, א מענטש גייט אוועק נאך 120, מען טוט אים דן זיין, די נשמה גייט צוריק למקור מחצבתה, און נאכמער די עולם הבא, די וועלט וואס וועט זיין, דאס מיינט ווען משיח וועט קומען, און ס'וועט זיין שפעטער תחיית המתים. דער ראב"ד האט פארשטאנען אז ווען דער רמב"ם זאגט ס'איז נישט קיין גוף, ס'איז כולו א שטיק נשמה, האט ער געמיינט צו זאגן אז ווען משיח וועט קומען ס'וועט זיין תחיית המתים גייען די גופים נישט אויפשטיין, ס'וועט נאר זיין א עולם פון נשמות, און אויף דעם איז דער ראב"ד זייער נישט צופרידן און ער זאגט אזוי, אמר אברהם. דברי זה האיש בעיני אין מיינע אויגן איז דאס ביי מיר קרובים למי שאומר אין תחיית המתים לגופות אלא לנשמות בלבד. ס'זעט מיר אויס כמעט ווי ער זאגט אז ס'איז נישט דא בכלל פאר די גופים קיין תחיית המתים. וחי ראשי איך שווער, מעולם לא היה דעת חכמי התלמוד על זה, שהרי אמרו שטייט די גמרא אין כתובות, עתידין צדיקים שיעמדו בלבושיהם, זיי גייען אויפשטיין צוזאמען מיט זייערע קליידונג, קל וחומר מחיטה, וכן היו מצוין לבניהם, זיי האבן געהאט גאנצע חשבונות די תנאים ואמוראים מיט וועלכע קליידער מען זאל זיי קובר זיין, וואס זיי וואלטן געוואלט גיין ביי תחיית המתים, אל תקברוני בכלים לבנים ולא בשחורים שמא אזכה, והצדיק אמר שלא ישובו הצדיקים לעפר אלא עומדים בגווייתן, דאס איז א גמרא אין סנהדרין, וכן אמרו די גמרא זאגט נאך אין סנהדרין צדיק א', במומן עומדין מ'וועט אויפשטיין קודם מיט אלע מומין און אלע חלאים ומתרפאין זיי גייען שפעטער ווערן אויסגעהיילט, וכל אלה מוכיחין די אלע דברי חז"ל טוען אונז אויפווייזן כי בגווייתן הם עומדין חיים מען שטייט אויף מיט די גופים, אבל אפשר שהבורא ישים גווייתן חזקות ובריאות קען יא זיין אז ס'זאל זיין אנדערע סארטן גופים גאר שטארקע כגוויית המלאכים וכגוויית אליהו זכור לטוב ויהיו עטרות כמשמען וכפשוטן ולא יהיה משל, און אויב אזוי וועט זיין געהעריגע קרוינען, וואס זאגט דער רמב"ם ס'גייט נישט זיין קיין עטרה, א געהעריגע עטרה. נו, למעשה אבער, בפשטות האט דער רמב"ם אויך מודה געווען צו דעם, נאר דער רמב"ם רעדט נישט פון עולם התחייה, אוודאי וועט זיין גופים, ער רעדט פון די עולם הנשמות וואס געפינט זיך אין עולם הבא, ווען א מענטש קומט ארויף נאך 120, דארט איז נישט דא קיין גופים. ווער זאגט אזוי? די כסף משנה פארענטפערט עס אזוי. די כסף משנה זאגט ולי נראה שאין חילוק בין רבינו והראב"ד אלא בשמות בלבד. דלרבינו העולם שאחר המוות נקרא עולם הבא. כמו שכתוב בסוף פרק זה זה לשונו זה שקראו אותו חכמים עולם הבא, נישט ווייל ס'גייט קומען. דער ראב"ד האט פארשטאנען עולם הבא מיינט ווען משיח וועט קומען, ווייל זאגסט דאך הבא, ס'גייט קומען. אויב מיינט עס עולם הנשמות איז דאך עס שוין יעצט דא, נעבעך יעדן טאג שטארבן מענטשן, ווי גייען זיי ארויף צו די עולם הנשמות? זאגט די כסף משנה ניין די רמב"ם האט פארשטאנען אז עולם הבא גייט ארויף אויף עולם הנשמות, הבא מיינט ס'גייט נאך קומען צו דיר, דו ביסט נאכנישט דארט און דו ביסט נאכנישט דארט, אבער אוודאי עקזיסטירט עס שוין. זאגט ער, דאס וואס ס'הייסט עולם הבא לא מפני שאינו מצוי עתה, וזהו עולם עובר דאס איז דורכגיין, ניין, ואחר כך יבוא אותו העולם, עס גייט זיך ענדיגן די וועלט און יענץ דארף אונטערקומען, ס'איז שוין יעצט דא אין הדבר כן, אלא הרי הוא מצוי ועומד שנאמר אשר צפנת לרעיך, ולא קראוהו עולם הבא אלא מפני שאותם החיים די וואס לעבן יעצט, באים לו לאדם אחר חיי העולם הזה שעוד קיימים בו בגוף ונפש. בקיצור, דאס איז אלעס זייער גוט, און די רמב"ם האט גערעדט פון די עולם הנשמות און דארט איז נישטא קיין גופים, און די כסף משנה פירט טאקע אויס ובכך עלו דברי שניהם כהוגן אלו ואלו דברי אלוקים חיים. זאגט די רמב"ם ווייטער הלכה ג' כל נפש האמורה בענין זה, ווען מען זאגט נפש, מען זאגט עולם הנשמות איז דא די נפשות אינה הנשמה שהיא צריכה לגוף, אלא צורת הנפש. דער רמב"ם אויבן האט עס שוין געזאגט אין יסודי התורה אז די נפש אמאל איז דא צוויי חלקים, ס'איז דא די רוחניות'דיגע נפש, און דאס הייסט טאקע נפש, און נאכדעם איז דא די נשמה, נשמה איז מלשון נשימה, דאס וואס. די מענטש האט דא אויף דער וועלט. די נשמה איז דאך דאך עפעס מיט די גוף א שייכות, והא ראיה ווען די גוף שטארבט זאגט מען די נשמה גייט ארויס פון אים, אה דאס איז אזא מין נשמה וואס האט געדארפט האבן א גוף, ברגע ער האט נישט קיין גוף האט ער נישט קיין אייגענע קיום, דאס איז אויב אזוי נישט די נפש אלוקי וואס דאס האט דער אייבערשטער ממקור מחצבתו אוועקגעשטעלט די מענטש מיט א הייליגן נפש, ס'איז א חלק פון א נשמה וואס עפעס אן הרכבה איז דא אין דעם וואס האט שייכות מיט די גוף. ווען די גוף פונקציאנירט שוין נישט איז די נשמה נישט דארט, אבער נישט פון דעם רעדט מען יעצט, ווען אונז רעדט מיר עולם הנשמות מיינט מען טאקע די נפש, זאגט ער אינה הנשמה שהיא צריכה לגוף אלא צורת הנפש שהיא הדעה שהשיגה הבורא כפי כוחה, וואס האט משיג געווען די בורא לויט איר כח, והשיגה די נפש וואס טוט פארשטיין און משיג זיין הדעות הנפרדות ושאר המעשים, פארשטיין טיפע זאכן, והיא הצורה שביארנו ענינה בפרק רביעי מהלכות יסודי התורה. דער רמב"ם אויבן האט געזאגט אז ס'איז דא יעדע זאך א חומר מיט א צורה, די צורה מיינט די פנימיות'דיגע מהות, און היא הנקראת נפש בענין זה. חיים אלו די לעבן אויף יענע וועלט אין עולם הבא לפי שאין עמהם מוות, שאין המוות אלא ממראות הגוף, וויבאלד מוות האט צוטון מיט די גוף ואין שם גוף, פארדעם יענע לעבן וואס מען לעבט דארט, נקראו צרור החיים, איז ארומגעבינדן מיט לעבן, שנאמר שטייט אין פסוק והיתה נפש אדוני צרורה בצרור החיים את ה' אלוקיך מיטן אייבערשטן, ואת נפש אויביך יכלנה, די שונאים די רשעים זאלן אנקומען אין כף הקלע, וזהו השכר שאין שכר למעלה ממנו, והטובה שאין אחריה טובה, דאס בעסטע וואס איז שייך, והיא שהתאוו כל הנביאים, אויף דעם האבן אלע נביאים ארויסגעקוקט, הלכה ד', וכמה שמות קראו לה דרך משל. און די עולם הבא, וואס דאס איז די שכר טוב הצפונה לצדיקים, ווערט אנגערופן אויף פארשידענע נעמען, הר השם, ומקום קדשו ווי ס'שטייט מי יעלה בהר השם, ודרך הקודש, וחצרות השם, ואוהל השם, ונועם השם, והיכל השם, ובית השם, ושער השם, והחכמים קראו לה דרך משל לטובה זו המזומנת לצדיקים, סעודה. מ'האט אנגערופן די טובה וואס איז אוועקגעלייגט פאר זיי וויבאלד אונז זעמיר יעצט מוגבל מיט גופניות'דיגע השגות און ווען מ'וויל זאגן ס'גייט זיין עפעס א מורא'דיגע אוונט היינט ביינאכט, מ'גייט סערווירן א סעודה, פארדעם האבן זיי אנגעכאפט טאקע די שכר האבן זיי אויך אנגערופן בלשון סעודה, וקורין לה בכל מקום העולם הבא, אבער למעשה הייסט עס אלעמאל עולם הבא. זאגט דער ראב"ד, ואם זו היא הסעודה אין כאן כוס של ברכה, וטובה היתה לו השתיקה. אויב דאס איז די סעודה, אויב דו זאגסט אז די סעודה איז נאר א משל, ווי וועט זיין כוס של ברכה, וואס ער מיינט צו זאגן איז, אז די גמרא פארציילט אז לעתיד וועט זיין א סעודה, איז די גמרא פסחים קי"ט, דער אייבערשטער וועט זוכן ווער איז די פאסיגסטע צו בענטשן, א גאנצע מעשה מיט דוד המלך, הע, לויטן רמב"ם גייט דאך נישט זיין קיין גשמיות'דיגע סעודה ממילא גייט נישט זיין קיין כוס של ברכה, אבער אויך דא זאגט די כסף משנה הייבט זיך נישט אן די קשיא, ווייל די רמב"ם לשיטתו רעדט נישט פון וואס וועט זיין ווען משיח וועט קומען, דעמאלטס וועט טאקע זיין א גשמיות'דיגע סעודה און דוד המלך וועט זאגן לי נאה לברך ווייל ס'שטייט כוס ישועות אשא. די רמב"ם איז ממשיך צו רעדן פון די עולם הנשמות, וואס דארט ווערט אויך דערמאנט ענין פון סעודה, זאגט ער זאלסט וויסן דאס איז נאר בדרך משל, ווייל עולם הנשמות איז נישטא קיין סעודה ווייל ס'איז נישטא קיין גופים. הלכה ה. הנקמה, שאין נקמה גדולה ממנה. וואס איז די נקמה פאר די רשעים? שתכרת הנפש ולא תזכה, נאכאמאל זאגט ער עס איבער, די נפש זי וועט נישט זוכה זיין לאותן החיים שנאמר הכרת תכרת הנפש שהיא עוונה בה, וזהו אובדן, דאס. פארלוירן גיין, הוא שקורין אותם הנביאים דרך משל, באר שחת, ואבדון, ותפתה, ועלוקה, פארשידענע אויסדרוקן אין פסוק, וכל לשון כליה והשחתה קורין לו, לפי שהיא הכליה שאין אחריה תקומה לעולם, די העכסטע דרגה אין כליה. און אונטערגאנג, אז ס'בלייבט נישט קיין שום עקזיסטירנדע חלק פון די מענטש, וההפסד שאינו חוזר לעולם. הלכה ו'. שמא תקל בעיניך טובה זו. קען זיין ס'וועט זיין אביסל גרינג אין דיינע אויגן די טובה, און דו זאגן איך זעה נישט די גוטס, ס'גייט זיין עפעס נהנה מזיו השכינה, איך פארשטיי נישט, רעד מאמע לשון, וואס גייט מען סערווירן, וויפיל געלט גייט מען דארט האבן, וואסערע א קאר וועל איך דרייוון, וואסערע שיינע הויז וועל איך פארמאגן. איך פארשטיי נישט די נשמה'דיגע שפראך, זאגט ער, שמא תקל בעיניך טובה זו, ותדמה, דאס מיינען שאין שכר המצוות, והיות האדם שלם בדרכי האמת,. אלא להיותו אוכל ושותה מאכלות טובות, נע, איך האב געמיינט אז גן עדן איז מיט עסן פיינע סעודות, ובועל צורות נאות, ולובש בגדי שש ורקמה אנטון שיינע קעניגליכע קליידער, ושוכן באהלי שן האבן א שיינע הויז, ומשתמש בכלי כסף וזהב, ודברים הדומים לאלו, כמו שמדמין אזוי ווי ס'רעדן זיך איין אלו הערביים די אראבער די בני ישמעאל, הערביים הטיפשים האווילים השטופים בזימה. זיי רעדן זיך איין אז דאס איז גן עדן, און דאס איז וואס ס'שטייט אין זייערע ליטעראטור אין זייערע ביכער, אז מ'גייט באקומען די 72 מיידלעך און די אלע נארישקייטן וואס זיי שרייבן, און דער רמב"ם זאגט זיי האבן זיך פארדינט דעם טיטל טיפשים און שטופים בזימה. ס'גייט צוזאמען. טיפשות צו טראכטן אז מ'רעדט אין עולם הנשמות איז דא די מושגים, און ס'ווייזט ווי שטוף בזימה זיי זענען אז דאס איז די איינציגסטע זאך וואס זיי קענען זיך פארשטעלן, מ'וויל זאגן עפעס א גוטע זאך מיינט עס דאס. אבל החכמים ובעלי דעה ידעו. זיי ווייסן. שכל הדברים האלו דברי הבאי והבל הם ואין בהן תוחלת ס'איז גארנישט דא פון דעם. ואינם טובה גדולה אצלינו בעולם הזה ס'איז אויך פאר אונז נישט קיין טובה אלא אונז פארשטיי מיר אז ס'איז דא די מענטשליכע נטייה איז זייער שטארק נאך די זאכן, מ'דארף אבער פארשטיין מפני שאנו בעלי גוף וגויה וכל הדברים האלו צרכי הגוף הן, עסן, טרינקען, די אנדערע זאכן וואס ער דערמאנט, ואין הנפש מתאוה להן ומחמדתן אלא מפני צורך הגוף. כדי שימצא חפצו ויאמין על בוריו, די נפש, די נפש האט דאך די רצונות, א גוף וויל נישט, א גוף איז דאך א דומם, שטיק פלייש, די נפש און די גוף, וואס פריער זאגט ער ס'איז די נשמה, די נפש איז מלשון אם ישת נפשכם, ס'האט די רצונות, דאס וויל, ס'איז נוטה ווייל ס'געפינט זיך מוגבל אין די גוף, אין די השגות פון א גוף, אבער ובזמן שאין שם גוף, נמצאו כל הדברים האלו בטלים, די נשמה האט קיין שייכות נישט מיט די זאכן. און ממילא קומט נישט אריין בכלל א מענטש זאל טראכטן פון די זאכן. און דאס וואס ער דערמאנט דא, די ערביים הטיפשיים, מען זעט שוין די גמרא, די גמרא זאגט, עשרה קבין זימה ירדו לעולם, תשעה נטלו ערביא, ניין קבין פון זימה האבן די אראבער גענומען, דעמאלטס איז נאכנישט געווען זייער גלויבן, מען זאגט די מוסלעמענער גלויבן האט נאכנישט עקזיסטירט ווען די גמרא זאגט עס, אבער ס'גייט ארויף דעמאלטס אויף די בני ישמעאל, הייסט ס'איז מחמת טבעם, די בני ישמעאל זענען שטופי זימה, און טאקע פאר דעם קומט עס ביתר שאת ארויס אין זייער גלויבן, די מוסלעמענער גלויבן איז אויך שטארק פאר דעם, מוסלעמענער איז לאו דווקא אראבער, אבער ס'איז צוויי אנדערע נקודות, ערביא די אראבער, די וואס שטאמען פון ישמעאל, זיי האבן, מ'זעט אין די גמרא זיי האבן אין זיך אסאך זימה. ס'איז דא א דרשה פונעם אלטן קלויזענבורגער רב וואס ער רעדט פון דעם אז כאטש אפילו מ'זעט די אראבער מן השפה ולחוץ זעט אויס זענען מער צניעות'דיג, די פרויען, די לבושים, די קולטור זייערע איז געווען אויסגעשטעלט אזוי, אבער דאס איז פונקט פארקערט, ס'איז אלץ ווי מ'זאגט צו פארדעקן, די חזל, די הייליגע חזל ווייסן וואס זיי רעדן, זענען מעיד, און דער וואס ווייסט ווייסט. אז ס'טוט זיך דארט, די מערסטע זימה קען מען דארט טרעפן, דאס איז הייליגע חזל. און ס'איז דא א מדרש רבה אין אסתר וואס דארט שטייט, עשרה קבין טיפשות ירדו לעולם, און תשעה קבין נטלו ערביים. כאילו זיי האבן גענומען אויך ניין פון די טיפשות. און ס'איז דא וואס זענען מרמז אז דער רמב"ם זאגט טאקע ביידע זאכן דא תוך כדי דיבור, אלו הערביים הטיפשים השטופים בזימה, שטופים איז אותיות טיפשים, ס'איז די זעלבע זאך, אבער זעה טאקע די ביידע נקודות וואס פון ביידע האבן זיי גענומען אזא פארציע אזא תשעה קבין, נו, איז נישט קיין וואונדער אז דאס איז זייערע השגות, און דער רבי ר' יונתן אין תפארת יונתן, אויף שבת ראש חודש, ער רעדט ארום פון דעם זאגט ער דאס איז די בני ישמעאל, זיי קוקן דארט אין זייער בוך, אין די קוראן שטייט וועגן די גן עדן מיט די מיידלעך, מיט די גאנצע זאך זאגט ער, הוא דבר מגונה בעיני כל בעל שכל, יעדער וואס האט אביסל שכל. אזוי דער רמב"ם זאגט טאקע אז ס'איז א נארישקייט, ס'איז א טיפשות אזוי צו קלערן. זאגט דער הייליגער רמב"ם ווייטער הטובה הגדולה שתהיה בה הנפש בעולם הבא, אין שם דרך בעולם הזה להשיגה בה ולידע אותה. ס'איז נישט מעגליך עס צו פארשטיין, איז א מענטש זאגט יא, פיין איך פארשטיי אז דארט עסן און שלאפן די זאכן רעדן נישט צו די נשמה, איז זיי מיר מסביר וואס יא, וואס וועט יא זיין די באלוינונג, איך גיי יעצט טון מצוות און מעשים טובים פאר צענדליגע יארן, און איך גיי דיר גלייבן אויפן ווארט, אבער איך וויל זאלסט מיר אביסל מסביר זיין, זאגט אונז דער הייליגער רמב"ם ס'איז נישט בכח, ס'איז נישט ביכולת פון א גשמיות'דיגע גוף מיט זיינע השגות צו קענען דאס בכלל מסביר זיין. שאין אנו יודעים בעולם הזה אלא טובת הגוף, ולה אנו מתאוין, אונז לויפן נאך טובת הגוף, אבל אותה הטובה גדולה עד מאוד, זאלסט אבער וויסן, גלייב מיר אויפן ווארט, די טובה אויף יענע וועלט איז אסאך גרעסער ואין לה ערך, ס'איז נישטא קיין צושטעל אפילו בטובה של עולם הזה אלא דרך משל, מ'קען זאגן א משל, אבער ס'איז נישט שייך עס מסביר צו זיין, אבל בדרך האמת שנעריך אז מ'זאל אוועקשטעלן טובת הנפש בעולם הבא כמו טובת הגוף בעולם הזה, במאכל ובמשקה אינו כן, אלא אותה הטובה גדולה עד אין חקר ואין ערך ואין דמיון, הוא שאמר דוד מה רב טובך אשר צפנת ליראיך ופעלת לחוסים בך, אסאך מער וויפיל מ'קען משיג זיין. הלכה ז', וכמה המה דוד, וויפיל האט דוד המלך געוואלט, אזוי ווי הומה ליבי והתאוה לחיי העולם הבא שנאמר לולא האמנתי לראות בטוב השם בארץ החיים, ער האט געהאפט אנצוקומען צו ארץ חיים, כבר הודיעוני חכמים ראשונים שטובת העולם הבא, זאגט ער נאכאמאל אין כח באדם להשיגה על בוריה ואין יודע גודלה ויופיה ועוצמה, קיינער פארשטייט נישט די גרויסקייט, די שיינקייט און די שטארקייט, אלא הקדוש ברוך הוא לבדו, ושכל הטובות שמתנבא בהן הנביאים לישראל אינן אלא לדברים של גוף שנהנו בהן ישראל בימות המלך המשיח, בזמן שתחזור הממשלה לישראל, דאס קען מען אביסל מסביר זיין וואס איז זיין רואיגקייט, עס איז זיין געלט און שפע פאר יעדן. אבל טובת חיי העולם הבא אין לה ערך ודמיון, ולא דימוהו הנביאים האט עס טאקע נישט אפילו מדמה געווען כדי שלא יפחתו אותה בדמיון, זיי האבן נישט געוואלט אפילו אנפאנגען אויסצומשל'ן מיט געוויסע זאכן כדי עס זאל נישט ווערן קלענער און אונטערגעשאצט אין די אויגן פון די מענטש, והוא שישעיה אומר עין לא ראתה אלוקים זולתך יעשה למחכה לו כלומר, הטובה. שלא ראתה אותה עין נביא, ולא ראה אותה אלא אלוקים. עשה אותה אלוקים לאדם שמחכה לו, דער אייבערשטער האט עס טאקע אוועקגעלייגט פאר דעם מענטש וואס ווארט אויף דעם, אמרו חכמים כל הנביאים כולם לא נתנבאו אלא לימות המשיח, פון דעם קען מען אביסל מסביר זיין, אבל העולם הבא עין לא ראתה אלוקים זולתך, וואס ס'גייט זיך אלץ אפטון אין עולם הבא האט נאך א מענטשליכע אויג נישט געזען, דאס מיינט נישט משיג געווען. הלכה ח', זה שקראו אותו חכמים העולם הבא, לא מפני שאינו מצוי עתה ווי אונז האבן פריער געזען פון די כסף משנה, נישט ווייל יעצט איז עס נישט דא וזהו העולם אובד קודם דארף זיך די וועלט ענדיגן ואחר כך יבוא אותו העולם, אין הדבר כן, אלא הרי הוא מצוי ועומד ס'איז יעצט דא שנאמר אשר צפנת פעלת, דאס שטייט מה רב טובך אשר צפנת ליראיך פעלת לחוסים בך, ס'איז באהאלטן, ס'איז דא אבער ס'איז באהאלטן, ולא קראוהו עולם הבא אלא מפני שאותן החיים באין לו לאדם אחר חיי העולם הזה, די לעבן. די לעבן וואס א מענטש קוקט ארויס וועט קומען צו אים שפעטער, הבא ס'וועט נאך קומען, שאנו קיימין בו נישט אין די וועלט וואס אונז זעמיר יעצט בגוף ונפש, וזה הוא הנמצא לכל אדם בראשונה, קודם קומט דאך די גוף און נאכדעם די נפש, אבער דאס איז בעצם די וועלט ווי די מענטש קומט, און פארדעם הייסט עס העולם הבא. און נאכאמאל זאגט די ראב"ד נראה כמכחיש שאין העולם חוזר לתוהו ובוהו, ווייל ער זאגט אז די וועלט גייט זיך נישט ענדיגן, והקדוש ברוך הוא מחדש עולמו, ואמרו שיתא אלפא הוי עלמא וחד חרוב, שטייט דאך יא ס'גייט חרוב ווערן נמצא שיהיה עולם חדש, אבער דאס איז נישט קיין קשיא, נאכאמאל זאגט די כסף משנה ווייל עס איז צוויי אנדערע זאכן, די ראב"ד קוקט עס עפעס אן כאילו די רמב"ם רעדט פון עולם התחייה, זאגט ער אוודאי פאר עולם התחייה וועט אפשר זיין א ביטול די וועלט וועט בטל ווערן, די רמב"ם רעדט ווייטער פון די עולם הנשמות, אז דא דארף זיך גארנישט ענדיגן די וועלט כדי מען זאל אנקומען צום עולם הנשמות, א מענטש גייט אוועק פון די וועלט קומט ער גלייך אן צום עולם הנשמות, און ס'איז צוויי אנדערע זאכן. על כל פנים אין דעם פרק אין פרק ח' זעהן מיר דא די רמב"ם לייגט אביסל אראפ וואס מיינט גיהנום וואס מיינט גן עדן, אונז קען מען דאס נישט משיג זיין, אבער מען גלייבט דעם אייבערשטן, אונז גלייבן די גמרא זאגט אז די אש פון גיהנום איז זעכציג מאל הייסער ווי די אש הגשמי וואס אונז האמיר אויף די וועלט, זאגט די בן איש חי באמת אסאך מער ווי זעכציג מאל, נאר אונז קען מיר די מספר זעכציג אזוי ווי ביטול בשישים, פאר דעם כאפט ער עס אן, נו כאפט דיך אויב אזוי א פחד, א מענטש טראכט וואס מיינט גיהנום, אז דא אויף דער וועלט א מענטש לייגט צו א פינגער, נישט אין פייער, נאר לעבן פייער, נישט פאר פינף שעה, נאר פאר פינף מינוט, און ס'הייבט אן ברענען, מוז עס אוועקנעמען, ס'יד סולדת בו, ער געבט א שפרינג אוועק און א טרעט אפ. און דאס איז די פשוט'ע פייער פון די וועלט, און וואס איז יענע וועלט וואס איז אזא פייער וואס איז זעכציג מאל אזויפיל אדער מער, און ס'איז די גאנצע גוף, און ס'איז יארן. נו, פון די אנדערע זייט האבן מיר דאך געשמועסט יעצט אז ס'איז נישט זיכער אז ס'איז אש גשמי. מ'דארף געדענקען אז אונז פארשטיי מיר נישט וואס דאס מיינט די נפש, אזוי ווי די רמב"ם זאגט, די נפש, ס'איז שייך שכר און ס'איז שייך עונש, אונז דארף מיר גלייבן דעם אייבערשטן אויפן ווארט ווען ער זאגט אז גן עדן איז גוט, אפילו דו פארשטייסט עס נישט, ס'איז גוט, ס'איז אסאך בעסער ווי א גופניות'דיגע מושג פון גוט, און אויב אזוי, די זעלבע ליידער אויף פארקערט, וואס מיינט די עונש פון גיהנום? מ'דארף גלייבן אז ס'איז דא אזא עונש. ר' ישראל סאלאנטער האט געזאגט, מ'האט גערעדט וועגן לערנען קבלה, פארוואס ער לערנט נישט קיין קבלה, צו וויסן אביסל וואס טוט זיך אין הימל. האט ער געזאגט, צוצוקומען צו זיין א עובד השם, זאגט ער, דארף איך נישט קיין סאך קבלה, זאגט ער, מיר איז גענוג איך זאל געדענקען דריי זאכן, אז מ'וועט שמייסן, מ'וועט שטארק שמייסן, און ס'וועט וויי טון. אזוי האט ער געזאגט. דאס איז געווען מער אביסל די ליטווישע מהלך, מ'האט געלייגט א דגוש אויף גיהנום, און מ'האט גערעדט פונעם גיהנום. ר' ישראל סאלאנטער האט טאקע געזאגט אמאל בנוגע, א מענטש זאגט, נו, עס קען זיין ס'איז נישט אזוי, ס'איז נישט א אש גשמי, דער רבי אין חדר אין כיתה א' האט געזאגט ס'איז א פייער, עס איז נישט אזוי פשוט, דארף זיין אביסל מער ברייטער, ס'איז נישט. האט ר' ישראל סאלאנטער געזאגט, שטעל דיר פאר א מלך איז געקומען צו א מענטש, ער זאגט איך גיי דיך מעניש זיין, ביסט געווען א מורד במלכות, מארגן נאכמיטאג גייט מען דיך נעמען און מען גייט דיך דערטרינקען, דו גייסט דא שטיין און לא עלינו מען גייט אנפאנגען גיסן וואסער אויף דיר, מיט אזא גאס ווי א שלאקס רעגן, וועסט דיך ממש דערשטיקן פון די וואסער. און דער מענטש הייבט אן פרעגן שאלות, וויאזוי וועט עס זיין, ס'וועט קומען פון א קוואל צו ס'וועט קומען פון א ים? איין מענטש וועט גיסן אבער צוויי מענטשן וועלן גיסן? שוטה, וואס א נפקא מינה? דער מלך האט דיר יעצט געזאגט וואס ס'גייט געשען, דו ווייסט שוין בערך וואס ס'וועט זיין. ניין, אבער כ'האב א גאנצע חקירה, ס'וועט זיין אזוי, ס'וועט זיין אזי. גיהנום איז גיהנום. דער אייבערשטער זאגט עס, אונז גלייבן מיר אים. ס'איז נישט קיין נפקא מינה וויאזוי ס'וועט זיין און וואו ס'וועט זיין. מ'דארף אבער געדענקען, ביי חסידים בפרט, מ'האט נישט געלייגט קיין דגוש אויף דעם. מ'האט מער מדגיש געווען ווי געשמאק די גן עדן איז, און די גן עדן שוין אויף דער וועלט, די געשמאק פון תורה און מצוות, ווי איידער טראכטן פון גיהנום. מ'דארף וויסן פון א גיהנום. ס'איז איינע פון די אני מאמין'ס. אמאל אמאל דארף מען זיך דערמאנען, אבער בעיקר, א מענטש טאר נישט אריינפאלן אין עצבות. דארף לעבן פאזיטיוו, רבי אידעלע דזשיקובער פלעגט זאגן פארוואס ער האט ליב די ספרי חתם סופר, זאגט ער אלע ספרים סטראשענען מיט גיהנום, ער סטראשעט מיט גדלות הבורא, ער דארף נישט סטראשען מיט גיהנום, מיט דעם סטראשעט ער דיך, ער ווייזט דיר אויף גדלות הבורא, דאס איז ווי א סטראשע, דער מענטש ווערט נתפעל, אה אזא גרויסער באשעפער אים וויל איך דינען, מען דארף נישט צוקומען צו גיהנום, אבער דאס איז די אני מאמין וואס די הייליגע רמב"ם שטעלט אוועק אז דער אייבערשטער איז גומל טוב לשומרי מצוותיו און חלילה פארקערט, א מענטש דארף טון מצוות און מעשים טובים און געדענקען אז דער אייבערשטער טוט נישט מקפח זיין אויף יעדן קלייניגקייט, אויף יעדע דבר גדול ודבר קטן ווערט א מענטש באלוינט אויף יענע וועלט.